Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Berkata musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumi, halaman 89. Dan janganlah engkau panjangkan angan-anganmu, nanti engkau akan merasa malas daripada berbuat ibadah. Bahkan hendaklah engkau pikirkan bahwa kematianmu itu sangat dekat sekali kepadamu, dan katakan di dalam hatimu, bersabarlah engkau hari ini, mungkin engkau akan mati pada malam nanti. Dan bersabarlah malam ini. Bersabar memadahi nafsu nang kulir nene, kulir ma'amalakan sunnah Nabi. Kulir padahi nafsu dalam hati nih, sabar ikam. Mungkin ikam waktu siang nih, kulir ba'amal. Kulir artinya ma'amalakan sunnah-sunnah Rasulullah nang cagaran membawa kita ke surga, nang cagaran membawa kita kepada dapat mahabbatullah, kecintaan Allah. Padahi si nafsu nang pengulir nenek. Bersabarlah engkau hari ini, mungkin engkau akan mati pada malam nanti. Dan bersabarlah malam ini, mungkin engkau akan mati pada besok pagi. Karena mati tidak datang pada masa yang tertentu dan dalam keadaan yang tertentu dan pada umurmu yang tertentu. Mati itu kada betantu tuha mesti terdahulu pada na'anom. Kuitan mesti terdahulu pada anak. Kai mesti terdahulu pada cucu. Ada kai itu kematian. Minyaknya nang cucu berdahulu pada kai. Minyak berdarah lah, iyalah. Guru mesti terdahulu pada murid. Ada mesti. Walaupun guru tatuha pada murid, mesti terdahulu guru aja pada murid. Kada. Banyak aja murid nang berdahulu pada perguruan. Artinya kematian itu datang bukan pada keadaan tertentu tuha. Mesti terdahulu pada anom, kada. Kematian pasti akan datang. Oleh itu bersiap-siap untuk menghadapinya adalah satu kepastian pula. Rasulullah mengatakan, al-kayyisu man dana nafsah wa amila lima ba'dal maut. Ujar Nabi, al-kayyisu, orang nang cerdas, orang nang pintar itu bukan nang ranking satu, bukan nang banyak gelar, profesor, doktor, insinyur, kapal lungor. Ada itu, ada. Nang pintar tuh siapa? Nang disebut Nabi pintar tuh siapa? Apakah nang sekolah tinggi sampai ke luar negeri? Ada. Nang pintar tuh al-kayyisu man dana nafsahu. Orang nang disebut Nabi pintar tuh adalah orang nang mahitu-hitung dirinya. Nih gawianku baik kada, nih gawianku pas kada, nih gawianku maulah ridha Allah kah atau maulah murka Allah kah? Dihitung-hitungnya benar nih. Nang kaya orang pintar berusaha katikannya, nah ini bila nang ini untung kah rugi kah? Orang pintar berusaha ngarannya itu. Nang ahli spekulasi orang menyambat. Orang pintar berusaha. Kita ini pintar di sisi Allah Ta'ala aja nah. Setiap gawian itu apakah mendatangkan ridha Allah atau kada? Gawian kun ini apakah menyenangkan Rasulullah atau kada?
Itu orang pintar, mandana nafsah, mah itu hitung dirinya. Wa amila lima ba'dal maut, dan ninya fokus amal gawiannya itu untuk mensiapkan sesuatu nang sesudah kematian. Karena itulah kehidupan yang abadi, kehidupan yang hakiki, kehidupan yang sebenarnya. Kematian bukan akhir dari segalanya, bahkan kematian adalah awal dari kehidupan yang sebujurannya. Bila kita mati, itu awal kehidupan kita, nang kada ada akhirnya lagi. Jadi orang nang pintar itu nya kada memikirkan kayak apa aku kaina bila bebini, kayak apa aku bila di masa tua, kayak apa aku bila artinya sudah berumah tangga, kawajuakah maulah rumah, kawajuakah nukar kendaraan, kawajuakah nukar motor, kan mikiran itunya. Orang pintar tuh ini mengerti itu semuaan cagaran ditinggalkan. Amun kita lebih mau utamakan dunia, sementara dunia adalah sesuatu yang cagaran kita tinggalkan, berarti kita kada pintar. Kita kada pintar menurut sisi pandang agama. Kita bodoh menurut pandangan agama. Kita pikirkan, kita berhimat di dunia, akhirat maka kita kada memikirkan. Kita berhimat, bulah rumah gana-ganal bulah rumah. Nang kita nikmati paling sebuncu dua buncu aja dari rumah tuh. Orang bulah rumah misalnya lebarnya 50 meter, panjangnya 100 meter misalnya. Nang diguringinya ke 100 meternya itu kah? Ada. Nang diguringinya paling-paling nang kamar nang halus itu orang besi sepeda motor banyak, berataannya kah artinya bayi memakai kada, tunggal butingan aja nya kau memakai, maka lapah menggaduh dunia nang ini nih desa bujur lapah motor nih di bung ini banyak besi motor bujuran nah. Alhamdulillah kawa sudah dipakai untuk ziarah. Kita insya Allah semuaan jemaah bungin kita bawa ziarah tunggal ikungan. Artinya kada kawapang sekaligus santri karena dibawa ziarah juga tuh, dan gratis kada denang kita kada mikir hendak marintalakan, kita kada mikir hendak artinya membisnisakan, kada ada. Ulinya, minyaknya, apalagi artinya masih macam-macam merusak. Mau tuh mikirakan duitnya membaiki, mikirakan artinya apa perawatannya. Jadi banyak besi harta, banyak besi dunia, banyak juga pusangnya. Itu bila kita tak pikirkan. Terus pelajaran dari Allah, dunia nang ini jangan diutamakan tuh aja. Jadi orang pintar itu nya ada mikirakan dunia, nang dipikirakannya akhirat. Artinya dunia tapi dunia untuk akhirat. Dunia untuk akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia tempat bercocok tanam sagan akhirat. Dunia bisa tapi untuk akhirat. Bukan akhirat dikorbankan untuk dunia. Jadi wa amila lima ba'dal maut. Dia bekerja di dunia nang ini, tapi orientasinya, tujuan utamanya adalah akhirat. Jadi itu orang pintar. Jadi bila hendak pintar di sisi Allah,
pintar di sisi Rasulullah, pintar dari sudut pandangan syariah. Setiap gawian dihitung-hitung. Apakah gawian yang ini diridai Allah? Apakah gawian ini disenangi Rasulullah? Dan apapun yang dikerjakan di dunia nang ini tujuannya adalah lima ba'dal maut, untuk kebahagiaan akhirat. Oleh itu bersiap-siap untuk menghadapinya adalah satu kepastian pula. Dan bersiap-siap untuk menghadapinya adalah lebih utama daripada bersiap-siap untuk mendapatkan kebahagiaan dunia. Bukankah engkau memang sudah mengetahui bahwa engkau tidak akan lama hidup di dunia ini? Siapa nang sugih di dunia ini sambat nang kada mati siapa? Nah hanyarnya nang mati siapa? Ratu Elizabeth Inggris, umur 96 tahun, berkuasa di 56 negara yang tergabung dalam Persemakmuran Inggris Raya. 56 negara bernaung di bawah kerajaan Inggris itu. Ratu Elizabeth umur 96, mati juga sekalinya. Mati juga sekalinya ratu. Ayo, siapa nang ada mati? Nang sugih, nang berkuasa. Siapa nang ada mati? Ada. Fir'aun mati juga. Qarun mati juga. Udin mati juga. Samuaan mati cegaran. Barangkali umurmu hanya tinggal 1 hari atau hanya sekali bernapas saja lagi. Sekali mayat kada keluar lagi napas, mati. Jadi ujar guru, kematian tuh di napas saja. Bila napas tuh narik kada keluar lagi, mati. Atau napas diturun kada masuk lagi, mati. Mestinya orang-orang saleh itu zikir napas ini penting benar. Jadi hendak guring tuh barang ma'amalakan itu. Hu Allah, hu Allah, hu Allah, hu Allah. Hendak guring barang. Amun kita latih kosong darus napas kita nih, kosong darus. Hendak guring barang. Hu Allah. Hiyot hu Allah, hu Allah. Nya zikir tuh ada zikir lisan, la ilaha illallah, la ilaha illallah tuh di lisan dimulakan. Ada juga zikir tuh ngarannya zikir hati, Allah, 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 Allah. Ada juga zikir ngarannya zikir roh, hu. Ada juga namanya zikir tuh zikir sir. Allahu tuh zikir sir dak. Juran dak. Ada nang main begaya, ada orang berarti orang nang ahli zikir tuh itu sampai zikirnya. Ada juga zikir napas hu Allah. Ada juga zikir denyut, zikir jantung berzikir. Jantung nang berdenyut, napa bunyinya? Zat itu artinya af'alku jatuhan. Zid itu sifatku, jud itu zatku. Itu maknanya ada juga denyat dan nungkam do. Zat itu bunyinya orang berzikir.
orang nang mengerti aku mudahin kada sembarang ada japai di jantung berdetak tuh nabu zat artinya ini Tuhan ampun gawin nih amun kada jantung kada kau disarahkan ke kita mati apa artinya gawianku aja Tuhan sifatku zatku zat orang ada mengerti itu ini saya kira tahu barang dulu asal jangan timpi ha. Jadi kita hendak guring tuh nah sekira jangan kosong Allah mudahan kawan daripada kita hendak guring tuh menguyai orang memandir apalagi guring di hadapan TV melihat sinetron nah sampai tuh guring-guring melihat sinetron apa wah ini nang rame itu apa hah kenapa nang sinetron Andin itu siapa dah manang tahu juga daripada kita mikir menonton sinetron nang kada karuan sinetron nang kada manfaat kada ada faidah maulah kita lupa lawan Allah jangan apalagi nang maulah timbul syahwat melihat sinetron melihat film India betahe ini tak jugit dahulah kenapa India dunia betahe itu dahulah Allah Ta'ala tuh menurunkan Nabi Adam dari surga tuh kenapa karena memakan buah khuldi itu dilarang Tuhan ya Tuhan makan aja nang di surga apa aja wala taqrabah hadhihi syajarah jangan engkau dekati pohon nang ini nah ya pohon khuldi silahkan nang di surga itu makan aja ujar Tuhan wahai Adam makan aja nikmati aja di surga tuh kecuali ini pohon Nabi Adam penasaran kenapa Tuhan melarang dari sekian banyak buah-buahan surga makanan-makanan surga Tuhan menangati memakan pohon ini buah pohon nang ini lalu tambah bujuk rayu syaitan juga iblis membujuk rayu manahakum rabbukum an hadhihi syajara illa an takuna malakain aw takuna minal khalidin Allah kadang mencegah kalian berdua wahai Adam dan Hawa daripada makan buah nang ini kecuali kalian kena jadi malaikat atau kalian cagaran salawasan di surga ini buah namanya khuldi itu iblis mengarani bila ikam makan ikam salawasan di surga Nabi Adam mendengar cagaran salawasan di surga dekat dengan Allah Ta'ala kan surga tempat nang dekat hati dengan Allah karena isinya nikmat beritaan lalu Nabi Adam kepingin saya kira selalu dekat dengan Allah nyaman dekat dengan Allah nito akhirnya Nabi Adam makan buah nito Siti Hawa pun makan juga buah nito lalu oleh Jibril begitu buah itu masuk ke tenggorokan Adam kacak Jibril sini nah dikacak Jibril akhirnya tersangkang di sini nah lalu akhirnya keturunan Adam itu ada di sini ngarannya ini jakon kah kenapa takok leh bahasa Indonesia jakon bahasa Indonesia jakon ini bahasa kita takok leh oh ayo takok tapi jakon ini jakon bahasa Indonesianya itu lalakiat mesti ada betakok situ ada bebini Siti Hawa sedin makan itu sampai inggit dada kacak Jibril dada Siti Hawa tuh nah, jadi sampai sekarang keturunan Siti Hawa itu ada
bakas kacakan Jibril nih tuh. Lalu imbah itu napa lagi? Adam dan Hawa sakit parut. Adam dan Hawa sakit parut. Akhirnya apa? Cari ke sini, kadada tempat buang hajat di surga kadada. Karena makanan surga itu jadi paluh berataan. Akhirnya apa? Ujar malaikat, ujar Jibril, bila hendak buang hajat nang ini mau kamu harus keluar dari surga. Kan nyaman nang kayak apa aja makanan, nyaman nang kayak aja nang kayak apa aja buah-buahan. Bila kita sakit parut kada nikmati lagi. Ikam mardan sakit parut disuruh orang sate 10 cucuk, ayo hakun ke Jamban kah hakun makan sate kah, ayo. Nah ini sakit parut, nah sakit parut disuruh orang makanan yang kayak bajak ada kepingin lagi. Nah surga dan isinya itu kada menarik selera lagi bagi Nabi Adam ketika sakit parut itu. Akhirnya Nabi Adam keluar dari surga, diturunkan ke bumi, tepatnya di India. Nah dari situlah, karena memang tujuan Nabi Adam keluar dari surga itu untuk membuang hajat di India pulang. Lalu oleh orang India ada kata-kata dunia betahe. Ini tak jurata. Nah jadi artinya dunia neng ini kada patut dicintai. Itu aja nih, kembali ke pelajaran kita nih. Dunia kita nih kada patut dicintai. Karena tujuan datuk moyang kita ke dunia nang ini bukan untuk benyaman-nyaman di dunia kada. Bukan untuk bersenang-senang, bukan untuk rekreasi kada di dunia. Tapi semata-mata untuk membuang kotoran. Tempat nang sagan pembuangan kotoran ini masa kita cintai, masa kita himati, masa kita hendak belawas di sana. Artinya dunia nang ini kada beda dengan WC. Ya kada. Tempat membuang kotoran apa? Itu kalau hakon lah begina di sana berumuran. Dakon. Kita masuk ke sana kenapa? Sekadar membuang hajat. Habis hajat kita, hakunlah kita pergi di sana, makan di sana, minum di sana, guring di sana, hakunlah. Sekedar keperluan kita aja keluar. Nah sama dunia nang ini, kita di dunia nang ini sekedar keperluan kita. Untuk apa? Keperluan kita sesudah kematian. Keperluan kita sesudah kematian. Itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jalan agar kita selamat di dunia dan di akhirat adalah mengikuti jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengikuti jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, karena itu kita untung ketika kita nih dipilih Allah menjadi umatnya Rasulullah. Tambah kita diperkenalkan Allah pulang, diperkenalkan Allah nang kaya ini jalannya Rasulullah, nang kaya ini sunnahnya Rasulullah, nang kaya ini syariatnya Rasulullah. Jadi berzikir itu aja lah. Rasulullah mengatakan, hendakkah ikam ku beri petunjuk sesuatu yang meninggikan derajat kalian, sesuatu yang menghapus dosa-dosa kalian. Ujar sahabat, inggih ya Rasulullah. Nah Nabi mengatakan, banyak-banyak
berzikir, mengingat Allah. Nah, jadi zikir tadi macam-macam tingkatannya. Ada zikir lisan, ada zikir hati, ada zikir roh, ada zikir sir. Nah, ada zikir nafas tadi. Nah, zikir nafas itu paling tidak guru melajari kita, guru-guru melajari artinya hendak guring barang kita amalkan. Saya kira kita guring dalam keadaan zikir, kada hati kosong. Hu Allah, hu Allah, hu Allah, hu Allah. Tapi ini nih, waktu menarik satu mat barang, kada kawal lawas satu mat barang, kada kawal lawas satu mat. Karena akhirnya misalnya semenit 2 menit, karena esok hari kena di 3 menit, esok hari kena 4 menit, esok hari kena 5 menit, sampai taguringan kita amalkan terus kena. Akhirnya kena tuh jadi napas tuh jadi nang beisi zikir tadi, sehingga bepandir kayak ini nah turun naik napas tuh tetap hu Allah, hu Allah. Bepandir ini nah tetap hu Allah bagi orang nang napasnya tuh jadi. Bagi orang nang napasnya itu kosong kayak kita nang ini, ya umur tabuang sia-sia nih kita, umur tabuang sia-sia. Dan orang banyak zikir tuh pepanasan dah, barengi dengan banyak sholawat, imbangi dengan banyak sholawat. Barang aja sholawatnya apakah? Sholawat tuh dingin, sholawat tuh pendingin. Jadi orang nang panasan, orang nang emosian itu banyaki sholawat. Bahkan ujar guru sakumpul, amun kawa salawatnya itu jangan ada nama Allah. Jangan ada nama Allah bila orang tuh panasan, emosian. Saya kira bujur-bujur hatinya tuh ampih emosi, ampih. Nah, kayak apa bunyi salawat nang kada ada nama Allah tuh? Assalatu wassalamu alaika ya khairal anam. Assalatu wassalamu alaika ya khairal anam. Salawat dan salam atas pian ya khairal anam, wahai sepaling baik makhluk. Nah, itu amalan orang nang paimosian, orang nang panyarikan, orang nang tumat-tumat sarik, tumat-tumat bemamai, tumat-tumat besi sipak. Nah, kada kawan nang dicangangi menyipak, kada kawan dicangangi mahambat, ada kau dicangangi memukul. Assalatu wassalamu alaika ya khairal anam. Begitulah hendaknya engkau menasihati dirimu setiap hari. Wallahu a'lam. Jadi kita libur 2 minggu. Libur dalail 2 kali Jumat, kada nang libur pesantren kada. Kalau libur pesantren 2 minggu ada. Bagi santri tetap aja mengamalkan dalail setiap hari pagi Jumat. Burdah dan dalail tetap aja diamalkan setiap pagi Jumat, tetap aja diamalkan.